misère. Riche, quand vous voyez passer, courbé par l'âge, ces pâles vieillards sinistres et pensifs, si sombres qu'on croirait voir debout sur la plage, ces spectres de granit qu'on nomme des récifs. Quand vous voyez ces fronts que couvre la poussière, que baigne la sueur, hein, ne sentez-vous pas la tristesse à vos cœurs s'attacher comme un lierre? Laissez tomber vos pleurs. Hélas, 3 fois hélas. Ah, oui, pleurons, nous tous, qui prenons de la vie tout ce qu'elle a de grand, tout ce qu'elle a de beau, intelligence, amour, et qui laissons la lie dans la coupe quand vient le sommeil du tombeau. Nous qui, le front levé, regardons les étoiles, ces navires divins, monde, soleil, esprit, dans le grand infini monté à pleine voile, nous qui croyons aux cieux voir nos destins écrits. Je me souviens qu'un soir, sans doute oubliant l'heure, je revenais, la nuit au cœur et sur le front, pensant à ceux qui n'ont ni rêve ni demeure, et passent, écoutant le bruit que d'autres font. Paris s'assombrissait, et d'épaisses ténèbres descendaient dans mon âme, abîme, immensité, gouffre profond du mal, calme des murs funèbres. Ah, quand luira sur tous l'éternelle clarté. Une forme de femme, une larve immobile, attendait sous un porche. On eût dit que la nuit, près d'elle, était plus triste. Il semblait qu'un reptile, à ses cheveux charmants, mêlait un nœud maudit. Son vêtement de laine, au pâle réverbère, était sinistre à voir, et l'azur de ses yeux n'avait plus rien de doux ni rien de téméraire. C'était un regard mort au monde comme aux cieux. Ce fantôme, parfois, en avançant la tête, interrogeait la nuit, et je ne sais quel chant, bizarre, interrompu, chant de mort et de fête, s'échappait de sa lèvre au sourire effrayant. Tout à coup, cette larve, avec son pied, dans l'ombre, rencontra quelque chose et le prit dans sa main. Je l'entendis jeter ce rire étrange et sombre que l'on a quand on raille en face du destin. Alors il se passa sous la lugubre porte quelque chose d'affreux. Cette femme avait faim. Et, tandis que des fleurs couvraient son front de morte, dévorait ces débris laissés par quelques chiens. Voilà pourquoi j'ai su toute l'histoire affreuse de l'être qui s'en va dans les profondes nuits, sous la pluie et la honte, et dans l'orgie hideuse, livrant son front livide aux baisers des bandits. Cette femme, jadis, se nommait Marguerite, autrefois âme pure, enfant au cœur joyeux. Elle ignorait le mal, étant toute petite. L'innocence et l'espoir étoilaient ses beaux yeux. La rêveuse Allemagne eut son premier sourire. Parmi ses jeunes sœurs, vierges aux blonds cheveux, souvent sa voix vibrait comme un chant sur la lyre, et son regard d'azur se mêlait aux grands cieux. Voilà ce qu'elle était quand l'horrible misère vint s'asseoir au foyer, quand elle eut faim et froid, qu'à
la fosse commune on eût porté sa mère, et que le vent d'hiver glissa sur l'humble toit. C'est votre œuvre à vous tous dont jamais la nuit sombre ne cache les bienfaits sous les voiles du soir. Vous qui passez sans voir les misères sans nombre, vous qui fermez l'oreille aux cris du désespoir. Ouais, c'est vous. Frémissez, car elle s'est vendue. La malheureuse enfant, pour des haillons hideux. On permet de se vendre, on défend d'aller nu. Que vous importe à vous tous ces détails affreux. Pleurons, amis, pleurons. Oh, n'est-il donc personne qui s'en aille sans cesse et la nuit et le jour, à l'heure où paraît l'aube, à l'heure où minuit sonne, relevant, consolant le pauvre avec amour. Nous qui sommes remplis d'espérances sublimes, pleurons. Il en est qui des divins sommets n'ont jamais vu de loin les rayonnantes cimes. Il en est que l'esprit ne visite jamais. Quand, tout rempli des chants de la harpe ou de l'orgue, nous allons devant nous par les notes bercées, n'avons-nous point, soudain, vu l'affreux spectre morgue, ô sinistre et nu, sont l'effroi trépassé. Quand, de l'art enivré, nous sortons d'un théâtre, comme un arc triomphal nous voyons les grands cieux, et d'autres, dans la nuit, regardent l'eau bleuâtre, qui les regarde aussi, l'œil fixé sur leurs yeux. Quand ils aiment, parfois, leur amour est dans l'ombre, et nous, quand nous aimons, nous regardons plus haut, que tous les astres d'or et les soleils sont nombre. Il nous faut du bonheur, c'est du pain qu'il leur faut. Tantôt c'est la famine horrible, la misère, couverte de lambeaux, squelette à l'œil ardent, la peste, ombre livide, et l'implacable guerre, dont les plus beaux lauriers sont tout couverts de sang. Tantôt, spectre chargé d'un manteau de nuée, c'est l'inondation, gigantesque tombeau, des forêts en débris et des villes tuées, que garde le passé sous son funèbre sceau. Quand, semblable à l'autour planant sur la campagne, la peste a, sur les tours, levé son noir drapeau. Paisible, on voit s'asseoir en haut de la montagne la mort, comme un berger qui compte son troupeau. Mais quand on voit gagner, comme une mer horrible, l'égoïsme hideux, quand richesse, grandeur, plaisir sont une proie où s'acharne, terrible, l'homme effrayant couvert de sang et de sueur. Levons-nous, nions cette tendance impie. Quoi? Laisserions-nous tout ce fleuve aller, montant, ajoutant à la mort la terreur infinie de l'ombre que l'on sent venir en pâlissant? Allons, plus de 20 mots, des choses véritables. L'aumône, ce n'est rien de la fraternité. Que sont tous ces palais levés sur les sables? Pourquoi ces hautes tours à des babels semblables? Hommes, aimons l'humanité.